Yeah, good morning. Madzuka banji konse kumene muli. Yeah, ife ndithu tadzuka bwinonso. Panopa thank God tilipopo. Anyway, update ya lero mango. Zafika pachapoti ifetu yoyamba ija operation yoyamba ija yoti tinawayamba, okay? Koma apapa ife sitinayambe. Ife timangodutsa kida kwa matuombera kida kwa matuombe wacha ndemona ngati ife tingokhala ifeso kati kwene tizitoka zafika pamenepo tsopano. America yafika pamenepo. America yafika pakutha ngati pepala palibe sezo zoti ife timamenya palibe ngati panga no. Sizi pamenepo. So anyway, choyambirira tino kuti a Trump tsopano anayamba kufusidwa mafunso pa nkhani yokhuzana ndi zimene zinachitika zija. So a Trump anagwisa ntchito moti a trifle. I mean, it was just a little bit trifle. Moti trifle amatanthauza kunena kuti chinthu chino chake chimene changochitika koma sikuti ncha serious kwenikweni yayi koma zachitika, you know what I mean? So koma sikuti sikuti muzitengete chanchani yayi. Yeah. Is the ceasefire with Iran still on? Yeah, it is. It's they trifled with us today. We blew them away. So yeah, ife ina nkhala imene ichayo komano kwambiri kwake izo zatha komano ifeyo chimene timafuna kuti Iran ipange sign deal ndiye pali ma agreement amene tili nawo pamene pacha. So one of those agreements, ma agreements ena amene a Trump akufuna kwambiri ndi amene Iran sikufuna. One, akuti ndithu iwowa apereke nuclear dust kapena kunena kuti ma uranium tingotero uranium apereke pamene Iran manoti pamenepo ndi the red line, like pamenepo ndi sitingamayankhulane so pa nkhani imeneyo, you understand? Yeah, pamenepo ndi Iran mati no kunkhani imeneyo ndi I think muisiye kayi pang'ono ndi tizikambirana zinaso. By the way, a Trump akumayesesa ndithu kumayitenga nkhani kumayibweretsa kuntunda pamene Iran inatenga nkhani kuchoka kuntunda kupita nayo kumadzi. So kumadzi kuja kumene kukhanga panapa kuvutirapo ndithu. So a Trump analongosola kulongosola kwawo kuti ife tinadutsa, okay? Timadutsa pa Strait of Hormuz. Tikudutsa yamba chapo kana kuti kuna atiombera. Ndi ife basi tinabwezera naombera basi pya. Mori anthu amene amatombera pano pasaliso ndi ife yayi ali amwalira. Yeah. We had 3 world-class destroyers go through the strait today. Any other country, under the circumstances, wouldn't have shot missiles at it and drones at it and these stupid boats that came at it. Trump ramadera. So my reporter akuyirana kuti no, actually palibe zimenezo. Akuti angona ma boat bwera chanchani kwamba kuumbira mbali pamene a Trump amayankhula kuno kuti navy asilikali amadzi is gone. So many ukuona kuti pa Strait of Hormuz still pakadalipo kopyabe sangadutse poso iyayi, you understand? Chifukwa kuti adutse akumaomberedwa chabwino. Iyo ni nkhani imeneyo yapita. Chimodzimodzi mu statement yawo imene amayankhula a Trump munali statement ina imene anthu amasulira koma statement imene ikuoneka zoti ndi yopsa kwambiri. A Trump alusa ndi Iran akuitenganso kuti ndi anthu like akuti chani Iran anthu amene ndi oyipa kwambiri, you understand? Sakuwatenganso ngati mwa anthu so yayi. So akuonena kuti iwo akuyenera kusaina deal. Akuyenera kusaina deal. Ati anthu abwinobwino sana kati shoot yayi koma anthu fo ndi Iran anthu opusa kwambiri ati shoot. Koma akuyenera kusaina deal. Akapanda kusaina deal ndikuti mudzaona kuwala kuchokera malo amodzi. Don't big clock imene yoyo kulongosola kumene sanatchule kuti ndi nuclear koma imene ndi nuclear kuichona boyo for as many ndi zichito za nuclear. So a Trump
in other words mumawena akuopseza kuti atha kupanga nuke, atha kuyuza nuclear kudziko la Iran. Mumawena amene pamene kale bwino pano pasi zingatheke chifukwa ndakapebe and awauzabe kuti pakadali pano pa is like 60 days yawo inatha. You see, that's why sangapange operation ina number 2 iyoyo akupanga zangopanga rimungo pesa. Like for example awuza kuti Trump inotu basi palibe so chine mungachite kuti mukapange nkhondo ku Iran. You see, but 60 days inatha malenga ndi malamulo acha. Koma chimapanga Iran ichimwe opanga a Trump ndifaka makhangara koduseda basi rumuzi baje. Then kenako pa kenako nawo jota ifere mabwezi la sukuti pali nkhani yapo kuma ifere mangobwezera. You see, operation ina sanga yambe chabwino. Marco Rubio naonso ndithu anafasa luso mafuso mwewo ndita amalongo swaswa ifeyo tu ife na yambe ifetu basi operation ya epic fury ina tamina jayo chibwe meje nawo yamba kuma iyi ifeyo mafana ndingokhala iya ifere mangwanereza kwa kwa jongara kulia mfana mango ifeyo mango ndidzima kukutu zukuru chonchi mfana ndingokhala ifere kudutse wangu ndefe nabuze Operation Epic Fury was an offensive operation designed to destroy their missile launches, their Navy, their Air Force, and it achieved that, and their factories, and it achieved that. What you saw yesterday was U.S. destroyers moving through international waters being fired upon by the Iranians, and the U.S. responded defensively to protect itself. That's what you saw. I mean, that's separate and distinct from Operation Epic Fury. If you fire a drone or a missile at our destroyer, what are we supposed to do? Let it hit it? We have to respond to it. We have to knock down the missile. We have to knock out whatever it is that launched that missile. The alternative is to let it sink one of our ships. That's crazy. So of course we responded to it. Well, yes, but the point is, if there's not much seizing in the firing, because we well, you should ask that of the Iranians. Don't ask me. We didn't fire. They fired on us. My point is, if you fire at a U.S. Navy ship, what are we supposed to do? Say, oh, there's a ceasefire. We're not going to shoot down your drone. That's a stupid question. That's a stupid position to take. Of course we fired back at them. They were shooting at us. That's what I would expect to do. Only stupid countries don't shoot back when you're shot at. And we're not a stupid country. I mean, these guys, I akudwala kwambiri. Akudwala. Akwanika kuti atuluke mukhondo mwabulemu. Tifoka kudzabe ziri kutuluka panopa. It's like andula chibagera chimene chocho chonena kuti nkhondo itha panopa anthu azikamba za chibagera chomalizacho ndiwo afuna amalizire chibagera kuti tisinthe narrative. Sakwa Iran sikuapatsa timati honorable exit. Kutuluka maulemu Iran sikupereka yayi ikuafinyabe ndithu. So anyway, iyo yapita. Tilowe ku UK. Keir Starmer. Uja naye sama nkhula ngati nzimayi uja. Mangithizo makhanga apa bantu. Amenochi. Prime Minister amenochi. Waluza zisankho. Waluza amenochi zisankho. Why? Sana chite bwino. Okay? Keir Starmer. Choyambirira amukunda kumvera kwambiri Israel. Kuimvera kwambiri. Israel kumvera kwambiri. Okay? Like the muntu oti alibe like ndo agwedegwede kwambiri mono sozochita zokupepera person like kumabe yawo aluzabe letu. Komano mumve sobanu zimene akuyankhula. Akuti inesi nditula pasodi ndo chifo ineyo ndaisesa kuti yantanzi zikhale bwino komanso ineyoso sina jone na nkhondo wa Irani. Point ikala pene. Why are we going Maori? Sana jone na nkhondo wa Irani. We made a number of calls which were the right calls in terms of stabilizing the economy, investing in our public services and not getting dragged into the Iran war. But we also made unnecessary mistakes. And my job now is to set out the steps that we will take to bring about the change that people want and deserve. To be clear, you are not going to resign. No, I'm not going to walk away and plunge the country into chaos. We were elected to deal with these challenges, and that's what we will do. Has nkhondo ndiyoyipa
chifukwa nkhondo ya Iran amene amajoina nkhondo ya Iran osaje they have to be held accountable. Ndi anthu nokuti nkhondo chinayi yauchigawenga. That's why akuisasa pano pakuti isina joina kuti paja makhangara afuna joine kana kumabwerera anthu amandikana khangara ajoina Trump apani pantima nthawi naye UK bwera kana ku osabwera anali pakati chonchi anali pakati komano zinakhakuti pang'ombe anakapita ndikuti tisochitika ntopepera kwambiri komano sanapita koma amafuna amamupasa Trump koma pano pakuyamba wamba kuisasa ine nkhondo ine sina joina nawo why akuyuza nkhondo ya Iran ngati chitetezo sinzo kuti kusajoina nkhondo ya Iran kuti ndi ubwino kujoina nkhondo ya Iran si ubwino ndi zinthu zoyipa mwapha anthu osalakwa pa zinthu zazi pa zifo zosamveka nda basitu zakanika ndakwazira basa abwerere atule pasi udindo aluza zisankho chipani chawo cha Labour Party ndawo yawiwi yero ndekani yake. Okay, akista momwe 2020 anzawo sakuvuta anayankhula mawu kuti mukaluza musapafuse oyendesa zisankho kuti mapanga bwanji mapanga chani muziyangana kuti niyo mapanga chani kungovomera basi kungovomera basi kuti mwaluza ndiye iwo sowani nthawi yawo mbona avomere kuti aluza sakuvomerayo koma abwisa bla ma excuses ambili mbili. I appreciate that these are unprecedented times and that governing is hard. I've tried to be fair, to give the government the benefit of the doubt. But now, with one of the highest death rates in the world, on the threshold of one of the deepest recessions anywhere, I'm afraid there is no doubt. This government's incompetence is holding Britain back. So let's be blunt. Let's be brutally honest with ourselves. When you lose an election in a democracy, you deserve to. You don't look at the electorate and ask them, what were you thinking? So guys, thank you so much. Malawian cameras. By the way, newa. Iran yalandaso ebangasizi mashipi enaso. Okay? Iran yalandaso mashipi enaso. Ntwatula so mboni so chimodzi. Pamene ma Americans pajawa tutwa kuja kwa wasunda kai. Awasunda. Anyway, guys, thank you so much. Malawian cameras.